Hello guys, kumrígsudung silok akou notun video sopé. Guys, silo ngolukké fishery dok ongo apirukula asangka odok appé, mane sé hembulum supak pamna doyé, mane penniram boyé odokké alu mursi halodi appírém mix iyé kato guys, sémpé kumam guta bandi dagla dung appí sé supak halodi nikpoyé odokké sé mane alu mursi halodi mane take halodi dém niktak bong. Odokké sé mane take dé. Supak kangkano mix poyé guys, katíl duto. Odokké pamnit gela léngkanyé katok. Odokké supak sé podima sém sin líkyé, mane nampoyé pémna. Hori sin koi ajok líkkaté podima sé sin nampora, émpila sém aburi pé líkyé, ngaipé mabudak podima mane. Dolídak podima ngém. Supak pamnik poyé, appíngé katíla duto, okay. Ké ongo dok kélinnam dé sé, mane sompa koki kéngka, kénam dém nolum dekhai bitomang, boil ka, bajitomang. So guys, kato dokan ongkang. Nani? Kato guys, pamnit tak bo hé. Dokan ongkang kato, kap gut bandi takla dungkuje. So dokké rui rui sok, ajoko ugirto, upang doka poyé katok sempuk pakto dém doma, supak inuko dokayé. Kato sémpidak mane dokan ongkang. So kapé katakan appíng comment ko bilang. Bye.